may poras labod Kapampangan. Iting kaya katamong kadwandalan, ana mapulot siyam at egulugan video. Karakaldanan apat larimig mo ni kala karing amano tamo. Tidwa-tidwanan lang amano. Pag-umpisan tane, di nga duwang mumunan dili, may nibatan la, kag tuwazon sa bandal. Mumuna, nga manong megsabi. Megsabi, tegalugan niya. Mas manayon niya kayang Kapampangan, ing sinabi. Megsabi, walang kinwa na yata kitang nagsabi kanita ito Ing kadwa ng tuwazon, makatulay Ing manong kalabo, may kag batya kay kalabaw tanay wari rugubalo yung manong damulag kayang Kapampangan. Damulag ya kalabo. Kanong na ni kalabo Di nga doon tutuki, may nibat no kang Norman Talavera de la Cruz. Mumuna na, ari-arian. Ari-arian, tagalugan niya, mas manayon niya kayang Kapampangan, ing pibanjan. Ing kadwang dindam na naman kanong Norman, pihati-hati rin karelang pibanjan Pihati-hati, tagalugan niya, mas manayon niya kayang Kapampangan, ing pipit-napit na. Mapi naman lagot ka kang tatong mo, patsay minuli yan, lagot, tagalugan niya, mas manayon niya kayang Kapampangan, ing miyadya. May nginaya katawang kayang kababagse yan, may ngina, tagalugan niya naman. Mas manayon niya kayang Kapampangan, ing mengay na. Dengan duwang reni, ibat naman kang Ram Enriquez Diap. Dengan duwang tauli, may nibatan la, kayang pangunakan, kang Roland Maniago. Una may nag-aral na kaleksyon kanya na, leksyon, tagalugan niya. Ing katulid na mas manayon kayang Kapampangan, lisyon. Leksyon niya, leksyon. At yung taulin dili, inga manong hagdan, katagalog. Tanay balo yung ngayaran kayang Kapampangan. Nakalungkot na yung minsan Tana mo, kay Batsyengin Alben, kakaling mandarake. Nakahulagang may darake la rin kaya katamong video. Banting upayang din aliwatang kabalen, nakakit dalo, at medyo lulwalas lang bagya belwan kayang Kapampangan. At panay ko sasabyan, patsya Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Din kaya katamo nga po, din kaya katamong anak, pangapampanganan tala sana. Salamat, Luid, tamungan.